Di puncak ledang yang berkabus putih, di balik awan dan cahaya bulan, tersimpan kisah yang tidak terusik sejak zaman kerajaan gemilang, tentang seorang puteri jelita yang kecantikannya menjadi bicara. Dari desa hingga ke istana, menggetarkan hati seorang raja. Sultan Mahmud mendengar cerita tentang puteri tiada tandingannya, bagai bidadari turun ke dunia, menghuni puncak gunung ledang yang mulia. Lalu baginda mengutus pembesar beredar hutan dan belantara, membawa hajat dan kabar.
kebijaksanaan yang tidak pernah mati. Apabila kabus menyelinap, mengalir sungai membawa harapan. Tersebutlah kisah seorang ratu yang memerintah penuh kebijaksanaan. Namanya mekar dalam sejarah, menjadi lambang keberanian bangsa. Paduka Ciksiti Wan Kembang, Ratu Agung yang dicintai rakyat jelata. Puteri kepada Sultan Ahmad, dibesarkan dalam adat dan hikmah, mempelajari ilmu pemerintahan sejak usia masih muda. Baginda bukan sekadar pewaris, tetapi pemimpin yang berwawasan, melihat jauh ke masa hadapan demi kemakmuran negeri dan rakyat. Ketika tahta berada di tangan Baginda, memikul amanah besar, memimpin Kelantan dengan kebijaksanaan, seperti bulan menerangi malam yang gelap. Sawah menghijau di seluruh negeri, petani tersenyum menuai rezeki. Perdagangan berkembang dari pesisir, membawa kemakmuran yang tidak terhenti. Kapal-kapal datang berlabuh, membawa dagangan dari jauh. Kelantan menjadi negeri yang teguh di bawah naungan ratu yang luhur. Paduka Ciksiti Wan Kembang, ratu bijaksana sepanjang zaman, memimpin negeri dengan kebesaran tanpa melupakan rakyat bawahan. Paduka Ciksiti Wan Kembang, keberanianmu menjadi warisan, kebijaksanaanmu menjadi pedoman untuk generasi sepanjang zaman. Di halaman istana yang permai, seekor kijang sentiasa menemani, menjadi sahabat dalam sunyi, menjadi lambang kasih yang murni. Kijang itu bukan sekadar haiwan, tetapi simbol pemerintahan, lambang kelembutan dan ketangkasan yang menghiasi seluruh negeri.
Pada mata wang negeri terukir seekor kijang yang gagah berdiri, menjadi tanda sebuah negeri yang makmur di bawah pemerintahannya ini. Paduka Cik Siti Wan Kembang, namamu harum dalam sejarah, seperti kijang yang tetap megah merentas zaman yang berubah. Paduka Cik Siti Wan Kembang, ratu yang dicintai rakyatnya karena adil dalam pemerintahannya dan luhur dalam pribadinya. Keberanian bukan hanya di medan perang, bukan sekadar menghunus pedang, tetapi berani memikul amanah saat seluruh negeri bergantung harap. Kebijaksanaan bukan pada kata, tetapi pada keputusan yang nyata, yang membawa kesejahteraan kepada seluruh rakyat jelata. Wahai anak bangsa, dengarkan kisah ratu yang penuh teladan, bahwa wanita juga mampu memimpin dengan kebijaksanaan dan keadilan. Tidak perlu menindas untuk berkuasa, tidak perlu angkuh untuk dihormati, kerana pemimpin yang sejati mendengar denyut nadi rakyatnya sendiri. Paduka Cik Siti Wan Kembang mengajar bahwa kemajuan lahir daripada usaha dan kemuliaan sesebuah negara lahir daripada pemimpin yang bijaksana. Paduka Cik Siti Wan Kembang, ratu Kelantan yang disanjung, namamu tetap terus dijunjung walau berabad masa berlindung. Paduka Cik Siti Wan Kembang, kijangmu menjadi lamban yang geri, warisanmu tetap berseri dalam. Di ufuk timur tanah Bugis, di antara lautan dan angin berbisik, tersimpan kisah yang penuh magis tentang seorang ratu yang bijak dan cantik. Namanya hidup dalam hikayat, dibaca para pujangga dan rakyat. Siti Malangkik, ratu yang hebat, menjadi akar
kepada bangsa yang kuat. Bagai bulan menyinari malam, bagai bintang di langit kelam, akhlaknya luhur, tidak tenggelam, namanya harum sepanjang zaman. Bijaksana dalam bicara, adil memimpin rakyat jelata. Kasihnya luas bak samudra, menjadi payung seluruh bangsa. Dalam hikayat lama dicerita, dalam kitab tua diwariskan kata, Bersusur galur darah mulia, dari keturunan Ratu Balkis ternama. Mitos dan sejarah bertemu di sini, menjadi warisan generasi demi generasi. menghubungkan masa silam dan hari ini Dalam untaian salasilah yang abadi. Siti Malangki, Ratu Bugis yang dimuliakan, Namamu hidup dalam catatan. menjadi ibu kepada keturunan bangsawan. Siti Malangki, warisanmu merentas lautan, Menjadi akar kepada perjuangan, yang membina sejarah alam Melayu gemilang. dari rahimmu lahir warisan yang membawa maruah dan kebesaran, menjadi pelita dalam perjalanan bangsa Bugis merentas lautan, Berlayar jauh menentang badai, membelah ombak siang dan malam, membawa adat yang luhur terpakai. seluruh Nusantara yang luas terbentang. Darimu lahir Keturunan perkasa yang mengharumkan nama bangsa, menjadi pelindung tanah pusaka. dalam sejarah yang penuh makna. Siti Malangki, namamu terus disebut orang, Walau zaman terus berputar datang, warisanmu tetap hidup dan gemilang. lima putera Bugis bersaudara, Mewarisi darah yang mulia, membawa keberanian dan setia, ke bumi Johor dan sekitarnya, menjadi tonggak pemerintahan, menjadi pelindung kesultanan, mengukir nama dalam sejarah zaman, sebagai pewaris bangsa yang disegani lawan. Wahai anak cucu Nusantara,
Pesisir Bugis angin bernyanyi, membawa kisah dari dahulu hari tentang seorang ratu yang dihormati, Siti Malangkik yang abadi. namamu terpahat dalam sejarah, Dalam hikayat penuh ibrah, menjadi cahaya kepada generasi yang mencari akar jati diri. Utara Pulau Sumatera berdiri sebuah kerajaan mulia. Samudera Pasai namanya, pelita Islam di Nusantara. Di halaman sejarah yang gemilang tercatat nama seorang sultanah, memerintah dengan adil dan tenang, menjadi bunga tahta yang megah. Nah Rasiah Rawang Sahadiu, nama yang harum dalam sejarah, bersemayam di singgasana itu, membawa maruah sebuah kerajaan megah. Darah bangsawan mengalir di jiwa, keturunan Sultan Malikus Soleh. Pewarisan yang penuh makna daripada pengasas negeri yang soleh. Dengan hikmah baginda memimpin, dengan ilmu baginda menimbang, Menyatukan rakyat yang bernaung di bawah panji yang terus berkembang. tatkala angin laut berhembus, kapal dagang datang berlabuh. Pasai menjadi pusat yang teguh, menghubungkan dunia dari timur ke barat seluruh. Sultanah Narasia, permata samudra Pasai, namamu bersinar hingga kini dalam lembaran sejarah yang abadi. Sultanah Narasia, Pewaris darah Malikus Soleh, memimpin negeri dengan aman dan soleh, menjadi kebanggaan bangsa yang megah. Pada abad ke-15, baginda memegang amanah. Ketika Pasai menjadi teras, perdagangan dan dakwah yang gagah. pedagang Arab dan Gujarat, pedagang Cina datang berlayar, Membawa ilmu dan manfaat ke pelabuhan yang terus bersinar. Pasai bukan sekadar kerajaan, tetapi pun
disebutkan sebagai sultanah penuh kebijaksanaan. Di bumi Pasai yang bersejarah, namamu terus menjadi amanah untuk dikenang oleh generasi sebagai warisan yang tidak mati. Di balik megahnya kota Melaka, tersimpan luka yang berdarah tentang seorang wanita perkasa yang hidup di tengah fitnah dan musibah. Bukan kisah cinta yang bahagia, bukan hikayat puteri dan mahkota, tetapi kisah air mata yang akhirnya mengubah sejarah bangsa. Fatimah puteri bendahara, permata indah negeri Melaka. Cantik wajahnya umpama purnama, tinggi budi lagi mulia. Namun fitnah mula bermaharajalela, menyelubungi istana dan tahta. Mereka yang dengki mencari kuasa, mengorbankan keluarga yang tidak berdosa. Ayahanda
namanya dari rahim seorang wanita yang pernah menangis dalam derita. Lahir pewaris yang membawa semula obor Kesultanan Melayu ke masa depan. Pesisir Jawa ombak berbisik, membawa cerita dari zaman silam tentang seorang wanita yang baik yang meninggalkan cahaya Islam. Namanya mungkin tidak seharum raja, tidak semasyhur Panglima Perkasa, namun amalnya menjadi pelita, menerangi hati sepanjang masa. Tercatat indah dalam sejarah, membawa akhlak mulia, menyebarkan cahaya hidayah. Di saat dunia masih mencari jalan menuju sinar ilahi, beliau hadir dengan yang mengajak manusia mengenali, bukan dengan pedang terhunus, bukan dengan kuasa yang besar, tetapi dengan tutur yang tulus dan akhlak yang menyentuh jiwa insan. Langkahnya kecil di mata dunia, namun besar di sisi sejarah, kerana benih yang ditanamnya menjadi pohon yang terus megah. Fatimah binti Maimun, namamu harum dalam kenangan, menjadi saksi kedatangan cahaya Islam di bumi Nusantara. Fatimah binti Maimun, walau jasadmu telah lama pergi, namun warisanmu tetap berseri dalam hati umat hingga hari ini. Di
kota Gresik, tempat bersemadi, tersimpan batu nisan yang abadi, terukir tulisan kaligrafi, menjadi saksi perjalanan suci. Berabad zaman silih berganti, kerajaan bangkit lalu berganti, namun makam itu tetap berdiri, menceritakan sejarah yang sejati. Ia menjadi tanda kepada dunia bahwa Islam pernah tiba di bumi Jawa yang tercinta pada zaman yang sangat lama. Fatimah binti Maimun, engkau pelita dalam gelita, membimbing insan mengenal yang esa dengan kelembutan dan cinta. Fatimah binti Maimun, namamu menjadi pengajaran bahwa dakwah yang penuh keikhlasan mampu mengubah perjalanan zaman. Tidak semua pejuang membawa senjata, Tidak semua pahlawan turun ke medan. Ada yang berjuang, melalui kata, ada yang berdakwah melalui teladan. akhlak yang baik Lebih berharga daripada kemegahan dunia. kerana manusia akan lupa rupa, tetapi tidak akan lupa budi dan jasa. Wahai generasi hari ini, Belajarlah daripada sejarah ini, bahwa ilmu dan akhlak yang murni adalah warisan paling tinggi. Jangan hanya mengejar dunia hingga lupa bekalan ke sana, kerana harta akan binasa, tetapi amal soleh kekal selamanya. Sebarkan kasih bukan kebencian, sebarkan ilmu bukan permusuhan, kerana dakwah yang penuh kebaikan akan hidup sepanjang zaman. Di bumi Gresik namamu bersemadi, namun cahayamu tidak pernah mati, terus menyinari generasi demi generasi dengan pesan iman yang sejati.
cantiknya tersohor ke seluruh negeri. Namun bukan wajah yang menjadi bicara, bukan permata yang menjadi pujian, tetapi maruah yang dijaga lebih tinggi daripada kemewahan. Tun Teja Puteri bendahara, bunga mekar di taman istana. Indah wajahnya bak purnama, lembut tutur penuh adab bahasa. Ramai pembesar memuji rupanya, ramai bangsawan mengagumi dirinya. Namun Tun Teja memahami nilai manusia bukan pada pujian semata-mata. Kabar kecantikannya berlayar jauh, merentas sungai dan lautan luas, sampai ke Melaka yang megah di bawah naungan sebuah kerajaan besar. Takdir mula menulis kisah yang bakal mengubah seluruh hidupnya, antara kemahuan istana dan suara hati yang dipeliharanya. Tun Teja, permata dari bumi Pahang, maruahmu lebih tinggi menjulang daripada emas dan kebesaran. Tun Teja, engkau bukan mengejar tahta, bukan mengejar pujian dunia, tetapi menjaga harga diri yang mulia. Datang utusan membawa titah, membawa kehendak sebuah kerajaan. Bukan mudah menerima arah yang menentukan perjalanan kehidupan. Di hadapan kuasa dan kemegahan, ramai manusia mudah terpesona. Namun Tun Teja tetap berpegang pada prinsip yang dijunjungnya. Bukan harta yang dicari, bukan pangkat yang dihajati, kerana maruah seorang wanita lebih bernilai daripada segala-galanya.
singgah sana. Bunga pahang yang berseri memekar hingga kini dalam sejarah Melayu yang abadi. Lawan wanita bermaruah tinggi yang tidak silau dengan duniawi, tetapi teguh menjaga pribadi. Di ufuk timur mentari menyala dari negeri naga yang perkasa. Berlayar sebuah armada diraja, membawa takdir dua bangsa, merentasi ombak laut selatan, membelah angin dan lautan, menuju Melaka yang gemilang, permata perdagangan sepanjang zaman. Bunga mekar dari istana, dibesarkan dengan adab mulia, lembut bicara, penuh setia. Namun takdir memanggil dirinya, meninggalkan tanah kelahiran demi mengikat dua kerajaan dalam satu ikatan persahabatan. Jauh beribu batu lautan, ditinggalkan keluarga dan halaman, demi sebuah perdamaian antara dua empayar kebesaran. Oh Hang Lipo, mawar dari negeri jauh, datang membawa kasih yang utuh, menyatukan dua dunia yang teguh. Oh Hang Lipo, cintamu menjadi jambatan antara Melaka dan Cina dalam sejarah Nusantara. Di bawah payung istana Melaka, bertemulah dua hati mulia, Sultan Mansur Shah yang bijaksana, dan puteri dari negeri seberang sana. Bukan sekadar cinta diraja, bukan sekadar
Ada yang berkata dalam cerita, jejak warisanmu sampai ke Borneo, dari Melaka ke pesisir Nusantara, menjadi sebahagian kisah yang dibawa. Sejarah dan mitos berjalan bersama, kadangkala bersatu dalam cerita, namun yang pasti tetap bermakna persaudaraan yang merentasi sempadan dunia. Melaka berdiri megah ketika itu, pusat dagang seluruh penjuru. Kapal berlabuh bertali-talu, membawa rempah dan ilmu. Cina dan Melaka saling menghormati, melalui hubungan yang sejati, menjadikan lautan bukan pemisah, tetapi jambatan persahabatan yang indah. Wahai anak Nusantara, belajarlah daripada sejarah, bahawa kekuatan sebuah negara bukan hanya pada senjata, tetapi pada persahabatan, pada hormat dan kesefahaman, pada cinta yang menyatukan, bukan kebencian yang memisahkan. Hang Lipo mengajar dunia bahawa setia memerlukan jiwa, pengorbanan memerlukan keberanian, dan kasih memerlukan keikhlasan. Oh Hang Lipo, namamu hidup sepanjang zaman dalam sejarah dan hikayat warisan, sebagai lambang kasih dan perdamaian. Oh Hang Lipo, walau abad terus berlalu, kisahmu tetap dikenang selalu di Melaka, di Borneo, dan seluruh Nusantara. Apabila angin laut berhembus perlahan, seakan membawa suara zaman dari negeri naga yang perkasa, berlayar sebuah armada. Di bumi Serambi, Mekah yang bertua, di bawah sinar bulan yang bercahaya, tersimpan kisah seorang puteri gagah yang namanya hidup sepanjang masa. Bukan sekadar cantik paras rupa, bukan sekadar bunga istana, namun jiwa besarnya luar biasa, menjadi lambang maruah bangsa. Puteri Sadong namanya Masehu,
Di bumi Serambi, Mekah yang bertuah, di bawah sinar bulan yang bercahaya, tersimpan kisah seorang puteri gagah yang namanya hidup sepanjang masa. Bukan sekadar cantik paras rupa, bukan sekadar bunga istana, namun jiwa besarnya luar biasa, menjadi lambang maruah bangsa. Lembaran tua dibuka kembali, tersimpan kisah di balik waktu tentang seorang puteri bestari yang namanya harum dalam hikayat dahulu. Di negeri jauh penuh cahaya, di bawah singgasana Raja Kedah Hindi, lahir seorang puteri mulia, Syahrul Bariyah nama diberi. Indah wajah Pak Bulan Purnama, halus bicara penuh hikmah, tinggi budi luhur agama, menjadi contoh akhlak mulia. Tidak sombong kerana keturunan, tidak megah kerana kebesaran, ilmunya menjadi perhiasan, adabnya menjadi kemuliaan. Telah tertulis dalam perjalanan pertemuan dua darah kerajaan, menyatukan timur dan baratan dalam ikatan penuh kemuliaan. Puteri
kerajaan. Putri Syahrul Bariyah mengajar kita bahawa kemuliaan bukan pada rupa, tetapi pada ilmu dan akhlaknya yang tetap hidup sepanjang masa. Jika tinggi ilmu di dada, rendahkan hati kepada manusia. Jika besar kuasa yang ada, tegakkan adil kepada semua. Berlayarlah kisah merentas zaman, dari kitab tua ke ingatan insan, tentang seorang puteri budiman yang menjadi bunga dalam salah sila kerajaan. Puteri Syahrul Bariyah, namamu tetap berseri dalam hikayat dan memori, sebagai lambang budi Melayu sejati. Kabut turun menyelimuti rimba, angin malam berbisik perlahan. Di bumi tua penuh rahasia, tersembunyi kisah dua putri kayangan. Santubong berdiri megah, lahir puteri cantik tiada bandingan. Puteri Santubong namanya indah, penjaga bumi penuh kemakmuran. Bersama puteri sejinjang tercinta, turun dari kayangan membawa cahaya, mengajar manusia bercucuk tanam agar hidup aman dan sentosa. Namun di balik senyuman indah, tersimpan takdir yang mulai berubah. Bisikan cemburu menusuk jiwa, menghancurkan kasih dua saudara. Oh puteri Santubong, Namamu masih bergema di gunung, legenda cinta dan pertarungan menjadi rahasia sepanjang zaman. di langit malam. Rohmu berbisik, Menyimpan kisah yang penuh mistik. Bumi Sarawak jadi saksi darah dan air mata putri abadi. Kerana seorang putra kayangan, perselisihan mula tercipta.
kasih sayang. Kini terbakar api cemburu membara. Mereka bertarung di bawah petir. Langit gelap menangisi takdir. Sejinjang rebah Menjadi daratan. san tubung kekal menjadi gunung. Hingga kini angin masih berbunyi di celah rimba waktu dini hari. Ada yang berkata terdengar nyanyian. Suara putri dari alam bayangan. Oh
Di balik gemerlap istana, di sebalik tahta dan mahkota, tersimpan kisah seorang wanita yang mengorbankan bahagia demi negara. Namanya tidak terkenal kerana peperangan, tidak masyhur kerana menghunus senjata. Namun sejarah tetap mengenangnya kerana pengorbanan yang tiada tanding.